Muy buenas amigos, hoy os vamos a hablar en este vídeo únicamente de cómo mejorar la plataforma de Mercedes, ya que casi todos los modelos de coches de vehículos de la marca incorporan el mismo sistema de audio o casi idéntico, con lo cual tanto el clase C, el clase E, el clase S y luego todos los monovolúmenes o todoterrenos de la misma categoría también incorporan el mismo sistema de sonido. Bien, hemos incorporado una nueva marca de audio, ya que siempre escogemos productos que cubran las necesidades que el mercado va demandando, porque el car audio, el car hi-fi, evoluciona muy rápido. Es necesario pues tener productos o amplificación que sea compatible con los sistemas electrónicos de los vehículos, que no den problemas, y a su vez también igual que los altavoces. Siempre nos hemos decantado por la suavidad, por la calidez, por la recreación de los escenarios, por las sutilezas del sonido, y en lo que concierne a la marca que os vamos ahora a presentar, es una marca que lleva desde el año 1980, si para ser exactos 83, muchos años. En este caso, Ton, lo que es toda la línea de altavoces, la fabrica toda en Alemania, y en lo que nos sentimos muy, dijéramos, identificados en su sonido. Es un sonido que llamamos de sala, ambiental, el cual es un sonido cálido que hay que corregir muy poco y donde los armónicos no causan fatiga. Esto hace que uno, cuando se siente dentro de un vehículo, tenga placer de escucha y apreciar de que todo encaja, ¿no? Un agudo suave, unos medios muy cálidos, un bajo potente con garra pero señorial, más un sonido más de sala, como decimos, con mucho detalle y mucha calidad. Estos son los dos subwoofers que lleva Mercedes ahora incorporados en toda la plataforma desde hace unos años. Son diferentes los dos, uno es para el pasajero y otro para el conductor. Los altavoces tienen un diámetro de 195 milímetros, como podéis ver aquí, con un papel anacalado que va revestido a mano, con imán de neodimio, 150 vatios RMS, y el chasis está hecho en un compuesto de fibra mucho más rígido que los chasis estos de plástico convencionales. De esta manera el altavoz está montado sólido y sin resonancias. Para que podáis ver la comparativa del altavoz original, salta a la vista, el diámetro es mucho más pequeño, como podéis ver, es de papel de cartón sencillo y la suspensión también. Y el chasis, como podéis ver, el brillo que tiene uno respecto a otro, es por lo que os hablamos, porque esto es un plástico ABS sencillo y esto es un chasis de poliamida con fibra de vidrio, lo que le da otro tono muy diferente respecto al plástico convencional. Luego, para la zona de los paneles de puertas, a la altura del tirador, van estos altavoces que veis, son los altavoces de frecuencias medias, con los mismos anclajes, como podéis ver, que los altavoces originales, fabricado íntegramente en Alemania, como podéis ver. También viene con los conectores Plug and Play de Mercedes. Y para la zona superior, donde van los tweeter, como lleva el equipamiento básico, pasa como los BMW, no llevan tweeter, y incorpora estos agudos de cúpula de seda. Para la amplificación vamos a utilizar la Mosconi, la D2, la gama E2, un amplificador idóneo para este tipo de coche, primero por el tamaño, segundo por su bajo consumo y dinámica, y tercero por sus prestaciones. Este amplificador tiene 6 canales y vamos a hacer la siguiente configuración: 2 canales para agudos y medios, 2 canales para subwoofers delanteros y 2 canales para altavoces traseros. Luego, por la entrada óptica vamos a conectar el reproductor, que es un dispositivo externo que se comunica por Bluetooth con el teléfono, y utilizamos el teléfono de reproductor, es de Mosconi, el AMAS 96K, que reproduce hasta 24 bits y 96 kHz. De esta manera podemos utilizar formatos sin pérdidas, como por ejemplo el FLAC, a través del teléfono móvil. De esta manera el cliente tendrá audio CD, también el USB y el dispositivo externo con el que obtendrá mejor calidad de sonido, y 3 plataformas diferentes de reproducción. Sin más, comentaros, bueno, como detalle, este es el altavoz que lleva el copiloto y esta es la tapa, una especie de tapa ciega, que es en donde iría el otro altavoz ubicado. En los equipos más altos de gama, que hay dos, creo, de Burmester, para Mercedes, ya te incorporan el otro altavoz, te colocan tweeters y también tweeters traseros y un pequeñito amplificador. Y luego en el siguiente equipo, el más gordo, que vale bastante dinero,
ese sistema ya tiene es más ambiental, ¿no? Entonces, esos dos equipos Burmester tienen carencias, bajo nuestro punto de vista. Os decimos todo esto porque es mejor coger un vehículo sin amplificación y con equipamiento básico y con amplificación. ¿Por qué? Porque luego tenemos nosotros que utilizar un amplificador con muchos canales, ¿no? Porque lleváis un amplificador incorporado que amplifica muchos altavoces y luego nosotros tenemos que coger esas señales, sumarlas, meterlas en el amplificador y a su vez luego ya distribuirlas, lo que encarece mucho más al final una mejoría de audio. En este caso, como partimos del equipamiento de base, siempre será más económico. Y lo que contemplamos con estos sistemas de audio que tan de moda se están poniendo, que los llaman 4D, 8D, ambientales, es un sonido que vale, que da la sensación de que el sonido pues te envuelve, ¿no? Pero carece de algo que es totalmente necesario y vital para escuchar música. Nosotros tenemos dos oídos y percibimos la música igual, cuando estamos delante de un concierto, cuando tenemos a nuestro grupo favorito tocando o cuando escuchamos un instrumento delante. Es inevitable el cómo se debe de escuchar dentro de un vehículo. Entonces, estos sistemas ambientales que están tan de moda, dan la sensación, cuando subimos dentro del vehículo, de que al principio nos gusta, pero luego es como que falta algo, ¿no? Falta pues emoción, sensación, ¿no? de una distribución correcta, que el instrumento tenga más tamaño, más realismo, que gocemos mejor y disfrutemos de un sonido mucho más acogedor, más de sala, más ambiental. Sin duda, para mí, yo me quedo con el sistema, con el sonido estéreo, y rehuyo de los sistemas envolventes que crean la ficción, ¿no? de recrear una sala, pero en sí no aportan, a mí al menos, el sentimiento. Sin más, os vamos a enseñar el antes y el después en sonido con el equipamiento original en este Mercedes GLE, el sistema de Eton con Mosconi y el paso a paso de la instalación. Hasta ahora, amigos. Bueno, ya estamos en el interior de este Mercedes GLE, el cual el sistema de sonido, como os habíamos hablado, es el básico, que consta de dos altavoces de frecuencias medias que van a la altura del panel, y luego no consta de agudos y solo lleva un subwoofer. En la parte trasera lleva dos altavoces de frecuencias medias también muy pequeñitos, y es muy parecido y muy similar, como comentamos, al equipamiento de BMW.
solo que en lugar de llevar dos altavoces de frecuencias graves, lleva solo uno para el copiloto. Sin más, os vamos a enseñar el sistema de sonido. El ecualizador lo tenemos totalmente plano, que es como vamos a hacer la prueba. El cliente tenía los agudos sobre el 6, el medio lo mismo y el grave lo tenía casi a tope. Me imagino que para intentar compensar un poco la calidad, la baja calidad que tenía el sistema. Ahora, sin más, os vamos a enseñar cómo suena, ya que se puede subir prácticamente al máximo, lo cual aún así suena a lata, molesta, y un sistema de sonido no es necesario por qué tener que subirse al máximo, sino que a un volumen medio en el que podamos conducir de una forma relajada, tengamos peso, un grave bonito, la instrumentación grande, con buena amplitud e imagen de escenario. Con lo cual, vamos ahora con el sistema original. Comenzamos con esta pista que tiene dinámica. Like a talker to the wall. He's incommunicado, no comment to make. He's saying nothing at all. Yeah, but in communicating. Como comentamos, la falta total dijéramos, por parte de la amplificación original es muy escasa. Los altavoces también son de muy baja calidad, bajísima. Os lo mostraremos en el reportaje cómo son los altavoces. Luego también el no tener agudos hace que también pues la parte alta de la información musical no esté. El subwoofer satura enseguida y yo aprecio mucho solo este lado. El lado derecho ni lo oigo, con lo cual ni tengo una imagen estéreo ni un sonido el cual ni siquiera un volumen bajo pueda estar de una manera confortable. Vamos por último a ponernos otra pista que también utilizaremos para el equipo que vamos a montar y así podáis comparar. ¡Vamos allá! Bueno, creo que con esto ya tenéis una referencia, así que sin más, vamos allá con el equipo de Ton y de Mosconi. Bueno, ya estamos en la prueba final ya de sonido, ya con el sistema de Eton y Mosconi, con la amplificación de 2, de 8 canales y también el sistema de audio streaming, el reproductor externo AMAS 96K. Vamos a comenzar lo que es la prueba con la misma pista con la que habíamos escuchado anteriormente el equipamiento original, así que vamos para allá. Comenzamos. We're on
Vamos a hacer una pequeña prueba también para que veáis el reproductor AMAS, cómo funciona. Simplemente hay que habilitar lo que es la conexión Bluetooth y como podéis ver aquí sale el AMAS 96K como conectado. Luego es utilizar nuestro reproductor. La transparencia musical, ya saltamos lo que es el reproductor externo, la radio original, y utilizamos el DAC externo del AMAS 96K. El funcionamiento, al ser un reproductor externo, o bien se puede colocar un mando Bluetooth para poder gestionar lo que es el volumen y las canciones, o a través de los mandos opcionales que tienen estos amplificadores de Mosconi, que es el mini RCD o el mando más grande con el que podemos gestionar lo que es el control de volumen de fuente. También hay otros mandos, como os hemos comentado, con opción de adelantar y avanzar, pero nunca se puede desde el aparato original, ya que es un reproductor externo. Vamos con otra pista del AMAS para que veáis la transparencia musical de la que os hablamos. En sí, el cambio es muy grande desde de utilizar el reproductor externo al original, sin desmerecer. Pero bueno, de esta manera, como os comentamos, tenéis la opción de poder reproducir a través del CD audio. Reproducir a través de lo que es el CD audio, también el formato USB. Y luego, pues en carretera, para no estar pendiente del teléfono, utilizar el reproductor externo, ya que nos va a ofrecer mucho más placer de escucha, mucha más transparencia. Es como rebasar los límites, romper los límites entre el reproductor y este tipo de equipamiento, ya que se lo merece. Sin más, espero que os haya gustado este vídeo. Este es el equipamiento que os hablamos, es válido para todos los Mercedes, ya que consta de, como la plataforma muy similar a BMW, dos subwoofers debajo del asiento, dos altavoces de frecuencias medias, dos altavoces de agudos, también para la parte posterior de relleno, ambiental, pero ante todo lo que decimos, menos es más, una buena amplificación con un buen sistema, bien sintonizado, lo que produce al fin y al cabo es el recrear un escenario musical con anchura, profundidad, tamaño, evadiéndonos de dar la sensación de que estamos dentro de un vehículo y lo confortable que es escuchar buena música en un buen coche. Sin más, hasta la vista, espero os haya gustado el vídeo, sea didáctico, un fuerte abrazo para todos y hasta la próxima instalación.